Nah, jaji narekko engka anu deceng, engka anu tuju de' nayulle pigau'i, yarega engka anu salah, issenni makkeda anu salah iye anu nattempong Allah Subhanahu wa Ta'ala, lepoji mopi pigau iyaro, itu tanda-tanda makkeda iyaro atitta bermasalai. Makkeda ale akkalengnge, majaddu ko minnauki. Narekko minnauki, madosaki ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko minnauki, nitaki tauwe, depa nalettu kantoro polisi, bonyo memenni. Narekko nitaki tauwe tu biasa makkoro keadaan. Tetapi magi tauwe, namega mopa naminnau, padahal nisseng. Nasaba iya mapparentai nissengngi akkalenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil iman wa ni'matil islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukkuruki temmagangka lo araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba eganna pappenyameng nikmat nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antara nikmat, di antara pappenyameng nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat atau pappenyameng kaminang battoa, kaminang maraja, iyanaritu nikmat iman dan nikmat Islam. Pammase pappenyameng berupa teppe nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng atitta. Pappenyameng yarega pammase nawerengngi apatiroang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga alhamdulillah, iya essoe engkaki termasuk di dalam golongan orang-orang yang menerima, terimai agama selleng sebagai agamata. Le terimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai puatta, le akui, le terimai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana pappenyameng kaminang battoa, pammase kaminang maloppo ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko meloki sapi'i lino lollong lise'na, de'gaga angke'na sininna pappenyamengnge ri linoe. Oleh karena itu, alhamdulillah, mari kita bersyukur. Engkaki syukkuru lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nawerengngi teppe, nawerengngi kesempatan pammase, sehingga alhamdulillah engkaki termasuk orang-orang yang beriman dan beragama Islam. Kemudian, de'na yallupai to makkiri salawa nasibawai pappassalama lao ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iye mancaji akkacioretta. Nabi sebagai uswatun hasanah. Nabi yang diutus sebagai rahmatan lil alamin. Semoga iyaro salawa'ta senantiasa terkiring lo ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamuare'i mancaji saba' iyaro salawa'e nasibioi passalama'ta, lolongengngi ri akhera matti syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuare iyaro salawa'ta sibawa passalama'ta merupakan tanda pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga nasaba mappojiki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan matu ri esso ri monri okko akhirat napattamaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng suruga, tennia bawang tu mattama ri laleng suruga, tapi mudah-mudahan okko siruga sibawaki sideppeki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, tomatoa malebbikku e namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu pertanyaan pakkutana biasa wangkalinga, biasa to makkutana, aga je ro saba'na, aga ro passabarenna, terkadang issenni agaga madecengnge, tetapi de mopa yulle pigau'i. Mega to makkada, wisseng ye jero sitongeng-tongenna sempajangnge kewajiban. Kewajiban narekko maragama sellengngi. Madosaki narekko de' lipigau'i. Tetapi magi, ya makkutanai biasa, magi ro de' mopa ulle jamai. Padahal wisseng, ya selleng waseng ale. Wisseng narekko de' wassempajang, madosaka lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi biasa makkutana, magi de' paulle jamai iyaro sempajangnge. Makkotoro biasa to massempajangnge, tapi de' panulle mabbere jama'e. Biasa to makkutana, wisseng je tu lo pahang, sebab biasa wangkalinga caramana, biasa lo baca okko bo'e. Makkeda narekko massempajang mabbere jama'ki, mega appalanna. Tetapi ma de' ulle pajokkai ajeku. De' gaga paggangkuleangekku lo masigi'e untuk lo mabbere jama. Ini menjadi sebuah pertanyaan. Nisseng agaga tongengnge, nisseng agaga madecengnge, tetapi de' nullei pigau'i. De' gaga paggangkuleangenna untuk laksanakangngi iyaro agaga nissengnge. Sebalikna engka to makkutana. Sebalikenna, tapi melo mo pada sitongenna. Engka to to makkutana, wisseng je tu agaga salae. Namo de' mupudangnga, wisseng. Tetapi de'pa je ulle, magi de' ulle salero agaga. Wisseng makkeda iyaro boto'e, iyaro mappau salae, sininna agaga jae, wisseng sa. Wisseng makkeda anu majai e. Wisseng narekko lipigau'i madosaka. Tapi magi de'pa ulle salaiwi. Isseng makkeda, biasa tongka ibu-ibu, tania to ibu-ibu ko. Kata ibu makkeda, wisseng je ustaz. Makkeda iyaro ko mappauki, maggosipki, madosa. Ina macenni to iha, malunra to sedding. Ya, maggosip naro sadar ka makkeda majaje iye, madosa ka iye. Tetapi de' sedding ulle tahan timukku de' gosip. Dan lain sebagainya. Jadi ini menjadi persoalan kita umat Islam hari ini, bukan persoalan karena de' gaga paddissengeng. Iya. Tetapi magiro iyaro paddissengengnge. Alhamdulillah, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian. Narekko makkedani pengajaran-pengajaran agama, narekko riolo na wedding jaji tau riolo makurang paddisseng agamana. Tapi makkokkoe pengajian ada di mana-mana. De' sinakkeda pengajian, le bukka si HP we, le bukka YouTube, le bukka Facebook dan lain-lain sebagainya. Rata-rata ceramah-ceramah agama mega koro. Dari ustaz-ustaz yang paling kondang, yang terkenal. Mega ko Facebook e, tapi terkadang de'pa yullei laksanakan. Agaro, Ternyata bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, sekali lagi ini menunjukkan makkada mega paddissengeng belum tentu menjadi sabab untuk kita melaksanakan. Mohon maaf, tania meka cerita jana toe. Tapi lepaha tu mungkin kita biasa melihat berita. Makkada di beberapa tempat, engka ustaz, pembina pondok pesantren, pimpinan pondok pesantren, aga napigau? Naudzubillah. Summa naudzubillahi min dzalik. Kiai naseng alena. Tetapi justru aga napigau? Napigau salah iya santri-santriwatinna. Naudzubillah, summa naudzubillahi min dzalik. Pertanyaannya, magiro namakkoro keadaannya? Magiro namakkoro keadaan hari ini? Sekali lagi, narekko lepahangngi, semua ini berangkat dari hati. Pole atie, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Marepani tentu tangkalinga haddesenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala inna fil jasadil mudghah. Fa idza salaha, salahal jasad kullu. Wa idza fasadat, fasadat jasadi kulli." Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkada ri lalenna lanro alena rupa tauwe, engka sitekke daging. Narekko makessing iyaro, makessing manengngi lanro alena rupa tauwe. Narekko masolangngi, narekko maja iyaro sidde sitekkewe daging, masolang manengngi sininna lanro alena. Yarega tu makkeda masolang manengngi perbuatanna rupa tauwe. Agaro? Ala wahiyal qalb. Iyanaritu yasengnge ati. Kalbu, hati, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali ri lalenna kitta'na Al-Ajaibul Qulub, engka tokko ri laleng Ihya Ulumuddin. Makkedai sitongeng-tongenna idi rupa tauwe, narekko yitero lanro aleta, sitongeng-tongenna pada tu kerajaangnge, pada akkarungengnge, yarega addatuangnge. Iya. Yasengnge kerajaan, yasengnge addatuang, yarega akkarungeng, de tu napada makkokkoe pemerintahangnge. Narekko makkokkoe kan wedding de nasetuju tauwe, wedding protes to. Engka kebijakan de nasetujui, maprotes, wedding, ya. Tetapi yasengnge biasa kerajaan, akkarungeng yarega addatuang, narekko mapparentani addatuangnge, mapparentani arungnge, de tu gaga membantah. Napigau manengngi. Iya. Jadi makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali, iyatu aleta, tubuhta iya maneng pada akkarungengnge, siddi kerajaan. Iya mancaji arung, iya mancaji datu, iyanaritu atie. Sementara iyaro akkalengnge, jadi engka to yaseng akkaleng, akkaleng iyaro mancaji penasehat. Nappero sesa lanro alewe, yang ketope yaseng napessu. Ya. Iya napessue mancaji pendorong atau keinginan-keinginan. Apo sesa laingnge mancaji makkeda ata yarega prajurit. Iya menjadi penentu ri lalenna kerajaangnge, akkarungenna iyanaritu atie. Narekko atiena mapparenta, ko bahasata sami'na wa ata'na. Maccio manenni. De'gaga makkeda matupi. Ya, pada tentara, siap laksanakan. Makko menero bahasana makkokkoe. Jadi narekko makkedani jamai, jamai. Narekko kadani aja mupigaui, de napigaui. Iyaro akkalengnge memberi nasihat, penasehat kerajaan. Penasehat kerajaan iyaro memberi petunjuk. Kega madeceng, kega tuju, kega salah. Sementara yang menjadi pokok iyanaritu atie. Nah, terkait dengan pertanyaan pertama, magiro narekko issengngi aga-agae, de nayulle pigau'i. Nasaba bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, sitongeng-tongenna, iyatu paddissengengnge, iyanaritu hanya menjadi petunjuk bagi akkaleng kita. Nawerengngi petunjuk, nasaba engka agguruang, engka paddissengeng, nissengngi akkalengnge makkeda iye madecengnge, iye tujue, iye wedding le jamai, iye de nawedding le jamai. Jadi akkaleng nawerengngi petunjuk okko atie. Bagaimanapun yang nanti yang menentukan, meloki pigau'i, de'ga namelo pigau'i, tergantung pole pekkuro atinna tauwe. Oleh karena itu, wedding jadi akkalenna nissengngi. Nasaba purai magguru, nasaba engka paddisseng agamana mo cedde, nissengngi kega anu madecengnge, kega anu masalae, aga ketujue, anu de' tapigau nisseng maneng. Akkalennami missengngi. Sebab sekali lagi, iyaro paddissengnge akkalengnge mancaji passaba. Akhirnya iyaro akkalengnge pada makkeda nawerengngi petunjuk, nawerengngi nasehat okko atie makkeda, "Iya je tu wedding le pigau e. Aga-aga koe napparentang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga-aga koe natteang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nawerengngi petunjuk okko atitta. Tetapi sekali lagi, yang menjadi penentu keputusan najama yarega de, iyanaritu atie. Oleh karena itu, namakkeda, engka makkutana, magi nawissengngi makkeda anu madecengnge, anu masalae, tapi de ulle pigau anu madecengnge, sementara anu salae ulle pigau'i. Nasaba jawabanna, iya missengngi anu decengnge, anu salae, iya akkalemmumi. Akkalemmumi missengngi anu madecengnge, anu salae. Tetapi iyaro atimmu de'pa nulle pigau'i nasaba wedding jaji ri lalenna atimmu engka masalah. Oleh karena itu, ri lalenna akorangnge makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna surah Al-Baqarah, marepe tangkalinga, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Ri lalenna atinna engka lasa. "Fi qulubihim marada, fazadahumullahu marada." Natambai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ro lasanna. Nah, jaji narekko engka anu deceng, engka anu tuju de nayulle pigau'i, yarega engka anu salah, yissenni makkeda anu salah iye, anu natteang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, le poji mopi pigau iyaro, itu tanda-tanda makkeda iyaro atitta bermasalai. Bermasalah iyaro atitta. Sehingga iyaro paddissengengnge de nayulle ya. Jadi sekali lagi, iyaro akkaletta, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, perlu dia hanya memberikan nasihat. Keputusan adalah hati. Sementara iyaro sekali lagi lanro alewe, emang pada ni contohna umpama, nissa makkeda minnau iyaro anu maja. Makkeda ale akkalengnge, majatu ko minnauki. Narekko minnauki, madosaki ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko minnauki, nitaki tauwe, depa nalettu kantoro polisi, bonyo memenni. Narekko nitaki tauwe tu biasa makkoro keadaan. Tetapi magi tauwe, namega mopa naminnau, padahal nisseng. Nasaba iya mapparenta nissengngi akkalenna makkeda de nawedding, tapi nasaba masala atinna, engka lasa ri laleng atinna, makkeda atinna, "Eh, innomokko." Nasaba iyaro lanre alewe, limae, hanya menjalankan perintah berdasarkan perintah hati. Jaji namo akkalengnge makkeda maja, narekko atie makkeda ale ro baranna tauwe, iye limae tette'i mangala. Tette'i nala agaganna tauwe. Makkotoronna namo nisseng makkeda iyaro massempajangnge kewajiban agama, tapi makkedai atinna aja namelo massempajang, lebbi manyameng ko matinroko. Akkalenna nisseng makkeda madosaki narekko de to massempajang. Tapi atinna mapparenta makkeda aja na massempajang, pasti dan pasti iyaro lanro ale mengikut perintahna watakkale. Mengikut perintahna atie, sehingga ro warakkalena walaupun nisseng makkeda massempajang kewajiban, madosaki narekko de to massempajang, tette'i de nassempajang, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Oleh karena itu, penting dan penting untuk kita pahami makkeda, narekko paddissengemmi bawang, de nagenna, de nasukku, De wakkeda de nawedding, de wakkeda de napenting paddissengengnge. Penting ladde paddissengeng. Nasaba narekko de gaga paddissengeng, de naissengngi kega madeceng, kega maja. De naisseng narekko de gaga paddissengeng, de naissengngi kega tuju, kega salah. Parellu memang paddissengeng. Tetapi sekali lagi, makkedaka, de nagenne, de nasukku narekko paddissengemmi bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Oleh karena itu, agaro pentingna. Oleh karena itu, makkedaka, nak, salah satu penyebabnya, passabarenna iyaro atie de namelo nakkicori petunjukna akkalengnge engka alasanna. Oleh karena itu, perlu to sengaja selain kita mengisi, menambah akal kita dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat, iya paddissengeng mattujue, parellu to le padecengi atie. Parellu to le perhatikan iyaro atie. Oleh karena itu, Bapak-bapak, Ibu sekalian, perlu dan perlu kita memang menghadiri pengajian untuk kita mega paddissengeng agamata, biar iyaro akkaletta pede makessingngi, nasaba akorangnge to mapparentang, makkeda akorangnge, "Afala ta'qilun, afala tatafakkarun." Dega mappikkegunangngi akkalemmu, dega mau mappikkiri, tapi detto nakkeda bawang akorangnge, "Afala ta'qilun, afala tatafakkarun." Engka to, "Afala tatadakkarun." Oleh karena itu, narekko akkalengnge diisi dengan ilmu, dengan paddissengeng, parellu to iyaro atie diisi yasengnge zikkiri, maringerrang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorangnge napau makkada, engka, ya, biasa tangkalinga, engka yaseng ulul albab. Ya, ulul albab. "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab." Engka siddi golongang napoji, naagung-agungkan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakkeda ri laleng Korangnge, tanra-tanra penciptaan langit dan bumi, silih pergantian malam dan siang, la ayatil li ulil albab, engka tanra-tanra bagi orang-orang ulul albab. Makkeda terjemahannya Kementerian Agama yang umum kita pahami, makkeda ulul albab, iyanaritu to makkiakkaleng. Tetapi narekko le bukkai tafsire'na, terutama tafsir-tafsir sufistik, ulul albab okkoe tania bawang makkeda orang yang mempergunakan akalna. Tania bawang to makkegunangngi akkalenna. Magi? Nasaba nalanjutkan ri ayat e Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka dua tanra-tanrana tau ulul albab. Agaro yang pertama, alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Tanda-tanda, tanra-tanrana tau ulul albab ini yang pertama, yadzkurunallah, maringerrang, massikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ri tettonna, tudanna, maupun dalam keadaan berbaring, liwu-liwuna. Bettuanna iyaro tau ulul albab e, ciri-cirina pertama, mega massikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa yatafakkaruna, mappikkiri. Mappikkiri bettuanna adalah belajar, magguru. Narekko dihubungkan dengan iye lo jelaskan, nah, pertama, orang-orang yang ulul albab iyanaritu tau sitongeng-tongenna napakkeguna akkalenna sibawa atinna. Akkalenna napakkegunai untuk senantiasa memikirkan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala secara umum, artinya senantiasa natambai paddissengenna. Jadi ciri-ciri ulul albab adalah orang yang senantiasa belajar, tau magguru. Jadi narekko engka mokki tari rajin mengikuti pengajian, kenro-kenro engka pengajian, engkanitu memenuhi salah satu ciri ulul albab. Orang yang bertafakkur, Tafakkur ini de' namakkeda to matafakkur bawang, tapi bisa dimaknai secara luas tau magguru. Tetapi de'na magguru bawang, de'na genna, de'na sukku, de'pa na cocok le katakan ulul albab narekko to magguru mi bawang. Mesti yadhkurunallah, senantiasa to massikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na perlu to massikkiri? Nasaba sitongeng-tongenna iyaro sikkirie iyanaro untuk atie. Jaji narekko iyaro akkalengnge, paddissengengnge untuk akkalengnge, iyaro sikkirie untuk atie. Oleh karena itu, sitongeng-tongenna menjawab toniro pertanyaan, magiro narekko engka agaga madeceng de'na yulle pigau'i, engka anu salah, de'na yulle salawi, bisa jadi salah satu penyebabnya adalah karena kita kurang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malemmai atie, de'gaga paggangkulleangenna atie untuk laksanakan perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga kemampuanna atie untuk salewi senantiasa perintah, laranganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi de'gaga paggangkulleangenna? Nasaba de'gaga energi, de'gaga sikkiri. Pada moje tu sitongeng-tongenna narekko ero watakkaleta. Ero watakkale tubuh kasara iye, parellu tu manre, parellu minung. Narekko de'na le panrei, de' nengka, yarega de' tu manre siesso siwenni. Jarangngi manre, de' tu gaga gangkuleangeng, de' gaga galakeng. Meloki majjama de'na yulle marigagai. Malasai watakkale, meloki majjama de'na yulle jamai. Ya, magi biasanya sebabnya adalah makura de', aga, kita tidak memperhatikan makanan, de' namakanja anrena tubutta. Makkotonaro sitongeng-tongenna, iyaro sikkiri e, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, iyanaro mancaji anre untuk atie. Narekko engka moki perhatikan iyaro atitta, dalam artian kita banyak berzikir. Yasengnge massikkiri, oker ne bawa makkeda subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Termasuk kita bersalawat, termasuk kita membaca Al-Quran, mengaji. Itu hakikatnya termasuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita perhatikan nih, gare bapak-bapak, saudara-saudaraku sekalian. Yakin dan percaya kan, makkeda sitongeng-tongenna iyaro to missengngi agaga madecengnge, de'na yulle, de'na nulle jamai, makurang tu sikkiri'na. Makurang maringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makurang paringerranna lao Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebabkan iyaro atinna namole podang agaga madeceng, de'to nayulle jamai. Oleh karena itu, bapak-bapak, saudara-saudaraku sekalian, perlu dan penting sekali lagi, tania bawang, ya. Weddingngi, wajibki memang kita harus terus menimba agama. Ya. Weddingngi, perluki senantiasa mendengarkan kalimah pesan-pesan agama, pappaseng-paseng agama. Tetapi setidaknya iyaro kehadiratta ri lalenna majelis-majelis ilmu, hadiriwi iyaro pengajian-pengajian, kita juga biasakan diri, pamegai dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu sebabnya, ya, ini mungkin termasuk bisa menjadi inspirasi kita. Kokko Jawa, bapak-bapak ibu sekalian, sebab ya mereka termasuk orang yang sering ke Pulau Jawa dan banyak berjalan, mita kadang ngokor. Salah satu kelebihan di Jawa itu ada namanya majelis taklim, engka to yaseng majelis zikir. Engka majelis tempat kita pengajian, tambah-tambai paddissengeng agamata, untuk supaya ero akkaletta nisseng kega madeceng, kega tuju. Tetapi tania bawang majelis taklim ternyata mega ko Jawa. Engka to yaseng majelis zikir, majelis salawat. Magi na mengadakan ero panritata, para kiai-kiai ulama di Jawa membuat yang namanya juga majelis zikir. Nasaba iyaro napaham pada penjelasanku makkeda narekko pengajian mi bawang, majelis taklim mi bawang, ilmu dan ilmu bawang, akkalengnge mi tu. De' nasukku, de' nakkeda de' nawedding, de' napenting, penting sekali lagi. Tetapi de' nasukku, bapak-bapak ibu sekalian. Oleh karena itu penting adakan majelis zikir, majelis tilawah, ya, engka to yaseng majelis tilawah. Majelis mustami, maringkalinga. Ya, ko biasa wita Jawa, tessipulung, to mengaji, selle-selle. Jadi massipulungngi, umpama 10 tau, sipulung, nappa tabukka, bukka Quran, umpama le bukka surah Ali Imran, nappa siddi tau pertama le suro baca ayat 1 sampai 10, iya lengnge naikuti, nitai, naikuti, nappa naccio ri laleng ati. Lettu ayat 10, lette si ayat 11 sampai 20, nalanjutkan si, ya sesa'e, ya makkoro seterusnya. Sampai matu iyaro, selesai maneng iyaro. 10 tau mengaji, enaro yaseng majelis tilawah, majelis Al-Quran, engka to majelis zikir, engka to majelis salawat. Oleh karena itu mungkin ya sekali perlu kita dan mawang menghadiri, dan bukan saja kita menghadiri majelis-majelis ilmu, tapi mungkin perlu menghidupkan juga majelis-majelis yang lain. Nasaba iyaro atitta, iyaro watakkaleta, tania bawa paddissengeng nabutuhkan, parellu toi hal-hal lain. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, sebagai penutup, Mbak, mencawe nita wettu e. Ya, depa. Ya. Pas ini sih, pas. Ya, oke. Jadi bapak-bapak, ibu sekalian, salah seorang ulama menjelaskan pentingnya keseimbangan antara ilmu dan zikir. Parellu la seimbangkan iyaro paddissengengnge sibawa sikkire'e. Engka panrita makkada, iyaro manu'-manu'e, iya panulle luttu'e narekko iyaro dua pannina, ya, dengan menggunakan dua sayap. Narekko siddimi pannina kampa, de nulle luttu'e. Jadi makkoro na ibarakeng iyaro panritae makkada, iyaro paddissengengnge sibawa sikkiri'e bagaikan dua panni makkampa. Narekko paddissengemmi bawang, de'na yullei luttu'e lo adecengengnge. Narekko sikkiri'mi bawang, nasaba engka to wita tau de'na melo magguru, massikkiri, massikkiri, massikkiri bawang. Yolli le pengajian, de to na perlu naseng, de'na penting. Padahal sama-sama penting. Ya. De to nulle luttu'e. Oleh karena itu dua-duanya, narekko dua iyaro pannina kampa secara bersamaan, nappero nulle luttu iyaro manu'-manu'e. Iyaro akkebarakenna keseimbangan antara paddissengengnge sibawa sikkiri'e. Jaji narekko meloki lo adecengengnge, pappadaro manu'-manu'e luttu lo adecengengnge, ya, Pak, ibarat makkoro, mestipa seimbangi antara paddissengengnge sibawa sikkiri'e. Yang kedua, engka to panrita mengibaratkan makkada idi rupa tauwe le ibarakengngi pada otoe. Pada otoe jokka mallalang ri tengnga bennie. Ya. Narekko oto jokka tengnga benni, parellu dua. Parellu lampu supaya nite iyaro lalengnge. Yang kedua, di dalam perjalanan iyaro lalengnge parellu to lelengkapi sibawa rambu-rambu. Ya, aja kamma leko i lalengnge lo kiri, de gaga rambu-rambu, okkonoro biasa tau mengalami kecelakaan. Na ibarakengngi, jaji narekko idi rupa tauwe pada ibarakengngi siddi oto jokka ri tengnga bennie, engka lampunna, tetapi okkoro lalengnge de gaga rambu-rambu, belok kiri, belok kanan, dan lain-lain sebagainya, tetap mudah terjadi kecelakaan. Sebaliknya makkotoro, engka oto jokka, iyaro lalengnge lengkap dengan rambu-rambu, belok kiri, belok kanan, dan lain, menanjak, menurun, awas ada jurang, dan lain-lain sebagainya. Tetapi iyaro otona de namakessing lampunna. Maka bisa saja iya otoe lengka je rambu-rambuna, nasaba iyaro lampunna de natuo, wedding jaji iye otoe tama ri lalenna jurang. Makkedani panritata iye, jadi iya akkibarakeng iyaro rambu-rambue okko lalengnge bagaikan paddissengeng. Sementara iyaro lampunna otoe bagaikan sikkiri. Jaji nasabari engkana lampu, narekko iyaro otota makessing lampunna, kemudian iyaro lalenna dilengkapi dengan rambu-rambu, insya Allah salamaki sampai tujuan. Makkotoniro bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekko meloki salama ri lalenna attotongetta ri lino lettu ri akhirat matu, supaya ki salama, parellu rambu-rambu, iyanatu paddissengeng. Dalam artian rambu-rambu itu kan dilarang masuk, isseng kega perintah, kega larangan. Mana yang haram, mana yang halal. Itu bagaikan rambu-rambu. Sementara zikir itu bagaikan lampu mobil yang menerangi perjalanan kita. Issenni sehingga kita bisa selamat di dalam perjalanan kita di dunia dan di akhirat. Oleh karena itu, bapak-bapak, saudara-saudaraku sekalian, oleh karena itu, sekali lagi, penting dan penting, mari kita sinari akal kita, sinari, bekali ero akkaletta dengan pemegai paddissengetta. Aja kita bosan-bosan untuk senantiasa mendengarkan, menghadiri majelis-majelis pengajian. Narekko de'na yullei hadir lo masigi'e. Alhamdulillah sekarang zaman canggih. Ada YouTube, engka internet, weddingngi maringkalinga pappangaja agama, paddissengeng, weddingngi lolongeng paddissengeng dalam keadaan okko mokki bolae. Jadi de'na gaga alasan makkokkoe, de' to magguru, de'na tatambai paddissengeng. Yang kedua, perlu kita senantiasa mengasah, membersihkan dan mengobati hati kita dengan banyak membanyak zikir. Ya, zikir e makkeda ri lalenna Qur'anna e, "Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Dalam keadaan berdiri, duduk, maupun berbaring, tettongngi, tudangngi, lengeng-lengekki, matinro-tinroki, weddingngi senantiasa maringerrang, massikkiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na makkedasi panritata asengnge sikkiri, tennia bawang timue. Tennia bawang timue massikkiri makkeda subhanallah, alhamdulillah. Maringerrami bawang atie, maringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na mabbicara timue, tapi iyaro paringerrangnge, kesadarangnge maringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki senantiasa maringerrang lao, sehingga macinnong atie, mapaccing atie, engka kekuatanna atie untuk laksanakangngi perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjauhi larangannya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan engka manengngi senantiasa nawereng apeturang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita semua menjadi insan ulul albab yang senantiasa berzikir, bertafakkur, yang senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, disertai dengan senantiasa meningkatkan pengetahuan kita sehingga engkaki mudah melaksanakan perintahnya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoniro kapang, mudah-mudahan ada manfaatnya. Narekko ada salah-salah kata, mohon dimaafkan. Yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang salah datangnya dari kesalahan dan kedaifan saya sebagai makhluk yang tidak luput dari kesalahan. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq, wahdina ilal haqqi wa ila thariqim mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.